Manusia yang paling utama di sisi Allah adalah manusia yang memiliki lima perkara dalam kehidupan ini. Karena kita selaku hamba Allah yang hidup di atas permukaan bumi ini, yang kadang-kadang kita selalu menganggap diri kita ini adalah merupakan hamba-hamba yang mulia, manusia-manusia yang berguna. Namun, perlu kita ketahui yang bahwa manusia baru ada suatu kemuliaan, baru ada kasih sayang Allah apabila pada manusia itu memiliki lima perkara. Yang pertama, yaitu selalu menegakkan ibadah kepada Allah, baik di kala senang maupun di kala susah, di kala hina, di kala mulia, di kala miskin dan di kala kaya. Hana meucéh bak watée susah jeuet meuingat keu Allah. Bak le takalon ureuëng, di kala dia senang, dia lupa kepada Allah. Di kala dia susah, baru dia ingat kepada Allah. Sesuai dengan firman Allah dalam Al-Quranul Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'iman. Falamma kasyafna anhu durrahu marra ka'an lam yadurra ila durrin massahu. Kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Allah berfirman, "Apabila Aku timpakan musibah, bala atau pencobaan kepada hamba-Ku, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima." Dia berdoa, hamba-Ku tersebut, li janbihi, sambil dia berbaring, dia berdoa, sambil dia tidur, selalu berdoa kepada-Ku. Aw qa'idan, ataupun sambil dia duduk. Aw qa'ima, ataupun sambil dia berdiri. Dalam artinya, bagaimanapun kondisi kita, baik teungoh taéh, teungoh taduek, teungoh tadam, tanpa henti-hentinya kita selalu berdoa kepada Allah agar Allah menghilangkan musibah bala yang tertimpa kita. Tetapi falamma kasyafna anhu durrah, manakala telah Aku hilangkan musibah yang tertimpa kepada hamba-Ku setelah dia berdoa kepada-Ku. Bak watée hamba Lôn ka meudoa jiklik-klik jilakée bantuan bak Lôn, ulôn pinah bala nyang tertimpa jih. Surah sakét, lôn peupuléh sakét, lôn bri bala jih raya, lôn peuturôn jih raya. Tutong rumoh umpamanya lôn peulét apui, demikian bala-bala nyang laén. Ah lheueh lôn pinah bala nyang tertimpa jih, marra ka'allam yad'una ila durrin massah. Dia berlalu. Lam artinya hana lé teuingat kepada Lôn. Seolah-olah dia tak pernah berdoa mengadu dirinya kepada-Ku, kata Allah. Memang demikian. Geutanyoe sakét aneuk di rumoh. Meuninggai ureueng syik, teunadak ureueng syik. Sakét droe teuh. Bala ié raya, bala teugadôh honda, gadôh leumo, tutong rumoh, klik meungadu bak Allah. Nyan adak teungoh malam tabeudôh, poh 3 malam taseumayang sunat tahajud hana meurasa brat bak watée nyan. Mo meungadu. Gadu droe bak Allah, "Ya Allah, neupinah bala nyang teutimpa ateueh lôn, ya Allah, neupeupuléh sakét ureuëng syiek lôn, peurumoh lôn, aneuëk lôn, ya Allah. Lôn meujanji ngon droe lôn tobat, ya Allah, hana lé lôn maksiat, ya Allah. Lôn meujanji, ya Allah." Klik, seolah-olah geutanyoe hana lé maksiat keu Allah. Tetapi nyang hireuen, setelah Allah menghilangkan bala dan cobaan terhadap kita yang diuji oleh Allah, marra ka'allam yanhuna ila dhurrin massa. Geutanyoe hana teuingat lé keu Allah. Hana teuingat lé keu Allah, seolah-olah hana pernah tameungadu bak Allah. Sebagai pelajaran, pengajaran yang terbesar buat kita. Bagaimana terjadinya, yaitu banjir, terjadinya tsunami 2004, dan hingga seterusnya masa konflik dan sebagainya, bermacam-macam bala yang telah diturunkan oleh Allah, khususnya di Aceh. Cukup jai bala. Tapi dikala bala tersebut bersama kita, kita berdoa kepada Allah, menangis, mengadu kepada Allah. Watée ka geupinah bala lé Allah, bandum manusia maksiat kembali. Siat sadar ureuëng. Sang-sang cara adat tapeugah, meunyoe geutanyoe udeb hana lam aman, udeb gabuek sabe lam bala, ureuëng le ibadat. Kalon masa konflik di masjid peunoh ureuëng, di meunasah peunoh ureuëng, buet ramé, habéh konflik aman, koh beudé ureuëng babah ibadat ka aman. Di masjid aman, di meunasah aman, makna aman hana ureuëng jak beuet lé, hana ureuëng ibadat lé. Ini sebagai tanda bahwa kita ingat kepada Allah dikala kita senang, dikala kita susah. Dikala kita susah ingat kepada Allah, dikala kita senang lupa kepada Allah. Uroe nyoe ureuëng ka seunang, adak hana seunang rab keukayaan, tapeugah, 'et seunang keuamanan, rab aman ka seunang. Watée musém bola Piala Dunia, jeuet taduek bak keudè kupi tanonton bola. Meunyoe barokon watée masa konflik, tajingeuk-jingeuk mantong lam rumoh. Uroe nyoe ka aman, ka seunang ureuëng. Tetapi yang sungguh kita sayangkan, dikala kita senang, lupa kita kepada Allah. Para hadirin kaum muslimin yang berbahagia, maka cobalah kita selalu mengingat kepada Allah, baik dikala kita senang maupun dikala kita susah. Bah meunyoe bak watée geutanyoe susah, baru teuingat keu Allah. Dikala kita senang, kita lupa kepada Allah. Cuman, meunyoe ka sering-sering geutanyoe lagée nyan, dikala susah tameungadu droe bak Allah, Allah hana neusayang lé geutanyoe. Pakon? Ih, bak watée susah baru tapeugah hai bak Allah. Watée seunang, peujiôh droe ngon Allah. Para hadirin yang berbahagia, ini yang pertama. Yang kedua adalah manusia yang paling utama, yang berguna dan selalu dalam kasih sayang Allah adalah manusia yang selalu merasa aman orang lain terhadapnya. Udeb geutanyoe hana jeuet keu malapetaka bagi gob. Udeb geutanyoe merasa seunang gob. Dengan kehidupan kita bisa merasa bahagia orang lain. Hana istilah deungon keuhidupan geutanyoe, deungon udeb geutanyoe jeuet keu seungsara gob, jeuet keu meudeurita gob. Sikurang-kurang udeb geutanyoe lam donya nyoe, sikurang-kurang jih ka han ék tabi manfaat keu gob, ék manfaat keu droe teuma mantong dan han jeuet keu mudarat gob. Bék keudroe teuhana manfaat lé taudeb lam donya dan menjadi mudarat bagi orang lain. Dan peugah lé Saidina Ali, "Khalitun nasa mukhalatatan. In mittum mahabakau alaikum wa in istum hannu ilaikum." Bergaullah kamu sesama manusia, yang kalau seandainya kamu hidup, orang lain merindukan atas kehidupanmu. Yang kalau seandainya kamu mati, orang lain menangisi atas kematianmu. Meunan geutanyoe udeb lam donya sesama manusia. Hablum minallah, hubungan dengan Allah gét. Hablum minan nas gét. Kiban hablum minan nas gét? Lam artinya dikala geutanyoe mantong taudeb lam donya nyoe, ureuëng laén meurasa galak ngon geutanyoe. Siat geutanyoe hana i gampông 3 minggu sang-sang laksana sibuleuen. Sibuleuen hana geutanyoe i gampông sang lagée sithon. Pakon? Karena kita selalu aktif dalam salat berjamaah, aktif dalam pengajian, aktif dalam membantu masyarakat, menolong hamba-hamba Allah. Sehingga dikala kita tidak ada di sisi mereka, kita merasa kehilangan bagi mereka terhadap, yaitu kehilangan kita. Ka irindukan, galak gob geutanyoe. Nyan tanda jroh. Dan dikala geutanyoe woe bak Allah, ureuëng laén jiklik ateueh keumatian geutanyoe. Para teman-teman kita, para manusia menangisi atas kematian kita. Baik deungoe meulasa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Peuman pulan buleuen ka geuwoe bak Allah. Teukeujot. Keu lé ureuëng, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah. Ka gadôh sidroe hamba Allah nyang gobnyan beurokon, yaitu jamaah saf keue geutanyoe. Beurokon gobnyan seulalu hadir dalam majlis taklim. Uroe nyoe hana lé soe gantoe bak teumpat duek gobnyan. Uroe nyoe tapeugah bék lé meuninggai ulama, meuninggai ureuëng malém, ureuëng beuet meuninggai. Bak teumpat ureuëng beuet duek gobnyan nyan, taneumita ureuëng duek laén, ureuëng laén teumpat duek nyan payah nyan. Bék tapeugah meuninggai teungku, meuninggai ulama. Meuninggai ureuëng beuet tingkat that-that di meugeulantô laén. Meuninggai nyang tingkat meuninggai ureuëng beuet nyang kon ureuëng teumeubeuet, payah na geulantô laén. Manakala datang meunasah, datang meuseujid, ureuëng beuet jeuet ureuëng thot-thot. Ureuëng jamaah Maghrib, jamaah Isya nyan keuh nyan ureuëng beuet. Nyoe keu meutamah laén payah, gantang beuet nyan kon wajéb, gantang sunat. Sunat. Kon wajéb. Padahai leubeh rayeuk desya tinggai beuet ketimbang desya tinggai seumayang. Leubeh rayeuk. Dan desya besar itu meninggalkan pengajian. Tapeugah bak ureuëng nyang beuet nyoe fardu kifayah, dalam gampông na geujak 10 droe mantong laén jih hana jak, ka glah desya. Kon fardu ain. Sidroe hana tajak ngon sidroe teuh meudesya. Beuklam hana beuet, hana beuet klah hana tajak. Desya mantong meutuléh bak buku malaikat. Seulama dalam ka tobat deungon tobat nasuha, beujanji keupada Allah bahwa han tapré lé beuet. Meurasa meunyeusal nyang ka tapré, hana amphon lom desya nyan. Cukup rayeuk desya tinggai nyan. Maka inilah para hadirin yang berbahagia. Geutanyoe beumeurasa aman ureuëng laén udeb dalam donya nyoe. Lam artinya seulalu aktif dalam bidang agama, dalam bidang keunegaraan. Beujeuet keu sibagai peunolong gob dalam masyarakat. Tapi watée tawoe lé bak Allah, gob pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kheun lé gob. Tamah lé gob, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tamah ujong, "Alhamdulillah." Cukup treb ka kupreh maté nyoe barô maté. Pakon? Kareuna udeb lé jeuet malapetaka gob. Gadôh manok gob lam gampông, gadôh kaméng gob lam gampông. Itiong lam gampông nyan jeuet keu pancuri kaméng, jeuet keu agen sabu-sabu, jeuet keu agen ganja. Troh bak aneuk miet tapeupiep sabé lé, troh bak aneuk miet tapeurasa ganja lé geutanyoe. Di ureuëng syiek daripada aneuk miet hai teungoh pike piléh, geutham aneuk hai geutham, pakon na agen lam gampông. Igoe meudoa ureuëng malam, buet bagah meuninggai, buet bagah meuninggai, watée meuninggai. Cuk troh pengumuman meuninggai, alhamdulillah, ikheun lé gob. Maka bék sampai lagée nyan keuhidupan kita dalam dunia nyoe. Coba kita selalu usaha, berusaha. Moga-moga kita menjadi manusia yang berguna. Sekurang-kurang jih lagée lôn peugah bunoe adalah beumanfaat keu droe dan kadang hai keuneuk manfaat keu gob. Geutanyoe ureuëng kaya beuna manfaat keu ureuëng gasien. Geutanyoe ureuëng kaya beuna manfaat keu ureuëng, geutanyoe keu ureuëng carông beuna manfaat keu ureuëng bangai. Geutanyoe ureuëng nyang além beuna manfaat keu ureuëng nyang awam. Nyan barô na beuguna keuhidupan geutanyoe. Geutanyoe nyang kaya beuna manfaat keu ureuëng gasien. Bék nyang kaya geutanyoe keudroe ureuëng gasien, keudroe lam gampông, aneuk yatim meurôh-rôh lam gampông, ureuëng gasien deuk-deuk droe nyang kaya dan seunang-seunang bék. Nyoe leubeh-leubeh lom Bapak Ibu nyang berbahagia nyoe. Suasana geutanyoe uroe nyoe karab meurumpok Lebaran Haji, sa hari raya kurban. Hari raya kurban. Maka cobalah berlomba-lomba kita dalam berkorban pada harta yang merupakan amanah Allah yang sementara pada kita. Coba. Uroe nyoe pengorbanan geutanyoe harta yang merupakan titipan Allah hana seberapa. Hana seberapa. Dibandingkan pengorbanan para nabi-nabi, para rasul-rasul dan para sahabat-sahabat. Kalon pengorbanan Nabiullah Ibrahim. Bagaimana pengorbanan beliau yang telah mengorbankan hartanya, onta yang sedemikian banyak telah beliau korbankan, domba yang telah beliau korbankan, leumo, keubeue yang demikian banyak beliau korbankan. Malah dikala datangnya malaikat mengagumi atas sikapnya Nabiullah Ibrahim yang begitu banyak harta yang telah beliau korbankan, dijawab Geujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Wahai malaikat, dubnoe le harta nyang ka lôn korbankan hana seubeurapa bagi lôn. Seandainya Allah menitahkan kepada saya seorang anak, seorang putra, dan Allah perintahkan untuk saya korbankan, saya rela," kata Nabi Ibrahim. Demikiannya ikhlas dalam mengorbankan harta beliau. Ternyata memang demikian. Setelah Allah menitahkan seorang putra kepada beliau, Allah perintahkan rela. Biarpun tak jadi karena Allah menggantikan dengan domba. Malah para malaikat pernah geuteh kepada Nabi Ibrahim, "Eh Ibrahim, ya Nabi Ibrahim teungoh neugeumbala kon domba nyang seumikian banyak, meuploh ribée domba Nabi Ibrahim." Geujak malaikat geujak tanyong, "Hai Ibrahim, jeuet tabi domba nyan keu lôn meupadum boh?" Nabi Ibrahim hana teupeue nyan malaikat Jibril, "Neukheun, wahai orang tua, bertasbihlah kepada Allah sekali. Aku berikan sepertiga dombaku kepadamu." Geukheun lé malaikat, "Subbuhun quddusur Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Seupôt lhée geujok. Geubeutasbeh sigoe teuk geujok siteungoh. Beutasbeh sigoe teuk bubena domba geujok. Lheueh geujok malaikat ka hana geuteuhoba karena malaikat juga punya hawa nafsu. Geukheun lé malaikat, "Wahai Ibrahim, na desya lôn lé gata?" "Hana soe lôn." "Nyoe keu lôn Jibril, Ibrahim. Lôn jak tes gata, Ibrahim. Soe sayang gata keu harta ketimbang cinta gata kepada agama Allah." Masya Allah. Luar biasa. Lulôh bak teh. Uroe nyoe tanyoe hana geutôi lé malaikat jak teh harta. Aneuk yatim lam gampông, ureueng gasien deuk-deuk droe lam gampông. Sie mak meugang hana ngon jibloe, tetapi deungon kita ada berkorban, na tasie keureubeuen dapat membantu mereka fakir miskin dan anak yatim dalam gampông. Itu merupakan tukang teh harta geutanyoe. Na balai-balai pengajian lam gampông, na dayah, na masjid. Nyan sebagai tukang penguji harta kita. Keuneuk kalon lé Allah, soe sayang lé harta ketimbang sayang kepada agama Allah. Maka cobalah kita berkorban. Ada ureueng Teungku na dua boh barô geusie kaméng watée pakat lé gob geukheun. Sidroe kubék lé, buka lé, na meulhée boh, ka deungoe uroe akhirat hana turi meuék deungoe, nyan ban pikeran. Uroe akhirat hana turi meuék, pilih kalon that keudroe. Nabi Ibrahim lagée pike sedemikian banyaknya domba, kaméng, leumo, keubeue, unta nyang korban, na pernah iteubiet su Nabi Ibrahim hana turi meuék uroe akhirat. Allah Maha Kuasa, Allah leubeh jeuet. Iteuh urusan korban dan korban laju. Bék lhée-lhée boh, 20 boh pih jeuet. Masalah ék uroe akhirat Allah nyang aju. Di donya tabloe Honda, donya tabloe Honda nyoe, iteubiet model barô bloe laén lom, iteubiet model barô bloe laén lom. Cit tiap lom-lom bak dealer, na iteubiet Honda model barô. Meunyoe ka teubiet Nmax, ka bloe Nmax. Singoh teubiet model laén, bloe laén lom. Pakon? Karena model awai na teuga lé tueng, cok thon tinggi na teuga tueng. Jadi perjalanan-perjalanan di dunia, uroe nyoe peureulée kendaraan beuteuga tueng. Uroe akhirat nyang taarung padang mahsyar. Maka peureulée cit kendaraan thon barô tanyoe. Nyang ka thon 2004, 2003, dan sikeupeuen barokon tiep thon, sie tapi tiep thon, tiep thon. Pakon? Supaya adalah bertambah kendaraan kita dan kekuatan kendaraan dikala kita mengarungi alam mahsyar. Karena kesenangan uroe gasien, ureueng gasien uroe nyoe bak harta geutanyoe. Kesenangan aneuk yatim uroe nyoe bak harta geutanyoe. Mari kita orang-orang kaya menjadi bapak-bapak bagi mereka. Beujeuet keu ayah daripada aneuk ureueng gasien lam gampông, beujeuet keu ayah daripada aneuk yatim nyang na dalam gampông. Moga-moga harta yang kita miliki dapat keberkahan di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah kita usahakan kita menjadi manusia yang bermanfaat, terutama bagi diri kita dan bagi manusia-manusia yang lain. Yang kelhée adalah manusia yang utama di sisi Allah adalah manusia yang tidak mengharap apa-apa yang di tangan manusia. Geutanyoe selalu mengharap bak Allah. Hana istilah merasa nikmat nyang na bak gob nikmat geutanyoe. Kekayaan nyang na bak gob sang kekayaan geutanyoe. Meunyoe selalu geutanyoe merasa nikmat nyang na bak gob sang nikmat geutanyoe, kekayaan nyang na bak gob sang kekayaan nyang na bak geutanyoe, sehingga timbullah sifat iri dengki dalam hati, sehingga timbul sifat khianat, mengkhianati orang lain. Tameukat, tamita, tausaha, takalon gob lagot, tamita cara, kiban cara gob bangkrut. Takalon gob ék moto mewah-mewah, kita nyoe tausahakan kiban cara moto nyan bék lé bak jaroe jih. Pakon? Karena merasakan bahwa adalah nikmat yang ada pada orang lain, nikmat kita. Karena bunoe tapeugah adalah selalu kita mengharapkan pada manusia, bukan harapan kita kepada Allah. Kemudian yang keempat, ikhlas lahir dan batin. Setelah ada kemauan dalam berbuat, keyakinan dalam melakukan ibadat, kemudian kesungguhan, keyakinan, dan keikhlasan ujong-ujong jih. Adak tacie keureubeuen, adak ibadat-ibadat nyang laén ujong jih beuikhlas, jangan menampakkan kepada manusia, karena pahala adalah singoh geutanyoe cok kon bak manusia uroe akhirat, tetapi bak Allah Subhanahu wa Taala. Yang terakhir, selalu menghadapi mati, selalu siap dalam menghadapi mati. Itulah manusia yang berguna. Geutanyoe uroe dan malam selalu bersiap-siap dalam menghadapi mati. Pajan maté hana tatujan, dan pat teumpat nyang tamaté juga hana teupat. Cuma geutanyoe selaku hamba Allah, bersiap-siaplah untuk menghadapi yang namanya kematian. Dalam artinya, dalam mempersiapkan amal bekal, amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sembahyang bék tinggai, nyang ka tinggai taqadha. Beuet bék tapré, tameulakée bak Allah, beumaté geutanyoe dalam menuntut ilmu Allah. Moga-moga kita menjadi manusia yang dikasihi dan disayang oleh Allah dunia dan akhirat. Lôn rasa hanya sekian dan demikian yang dapat lôn tuan sampaikan. Sebagai kesimpulan, marilah sama-sama kita menjadi manusia yang utama dalam kehidupan dalam dunia nyoe. Jadi manusia yang disayang dan dikasihi oleh Allah, yaitu untuk mencapai demikian harus kita miliki lima perkara. Yang pertama, menegakkan ibadah kepada Allah, baik di waktu senang maupun di waktu susah. Yang kedua, semua orang merasa aman dari kita. Dengan kehidupan kita menjadi kesenangan bagi orang lain. Yang kelhée, tidak mengharapkan apa-apa yang ada di tangan manusia. Yang keempat, ikhlas dalam beramal, ikhlas zahir dan batin. Yang kelima adalah selalu siap dalam menghadapi mati. Apabila keadaan